Ég heiti Bjarni Jónsson og ég rafmagnsverkfræðingur. Norska raforkukerfið gjör ólíkt til íslenska vegna þess að það álíka mikið af norsku húsnæði hitað með rafmagni eins og íslensku húsnæði með jarðvarma. Það að segja yfir 90%. Og það veldur því að það eru gríðarlegir toppar í kuldum í Noregi á álagi norska raforkukerfisins og virkjanirnar eru hannaðar og reistar miða við þetta sem veldur því að það gríðarlegt megna af árinu gríðarlegt ónýtt uppsett afl í virkjunum í Noregi. Það alls ekki hér á Íslandi. Hér á Íslandi vegna stóriðunar sem að um 80% af álagi landsvirkjunar vegna stóriðunar þá bara mjög lítill munur á meðal álagi og toppálagi og þar leiðandi sára lítið ónýtt afl í virkjunum á Íslandi en í Noregi þá þurfa þeir ekki að virkja fyrir sæstrengi. Allir þessir sæstrengir sem að hafa verið lagðir frá Noregi eru án nýrra virkjana. Það hefur ekki verið virkjað í Noregi í mörg ár vegna þess að þeir hafa þá keypt orku í vatnsleysisárum gegnum sína sæstrengi. En samt sem áður hafa þeir að jafnaði flutt miklu meira út en þeir hafa flutt inn. Sko. En þetta er sko það gefur auga leið að land sem ekki þarf að virkja neitt til að geta selt orku sæstreng, það er í ósambærilegri stöðu við land sem þarf að virkja